Nabutul sianuni hatangsang hatongangang di banua Ginjang. Di baheni, ta'bahini-bana ro pangngolukang ro ujungna akkana saddo ro dewata mahija-hija ibana. Namangnguru ibana tottong asa ritaniakkong nasida. Asangapang mae ri Batana ri Ginjang. Tattuli mantama ri Buku Ke'de' nomor 100 ayat 2. Jami ri battang sumurung siagang sa'buru'na roha, imang mangarajai ate-ate ro pikiranna ri ba'gasang Kristus Yesus Tuhanta. Amin. Horas ma' ke'nang. Ri ana'-ana', ri Yesus. Laos kipauko ri para anggota siagang hadara' Debata, ri manna tassura' siagang Yohanes, ri 6, mangka siagang aya' 60, sa'bu aya' 63. Yohanes 60, sa'bu aya' 63, jama ri tonga-tonganta. Asa toro'ma siagang kasisianna naupigi saba' ata nakasa'mi ise pabini-bini. Alai niboto Yesus mae ri ba'gasang rohana, namarungngu-rungngu akkasisianna siala hatai, jari nido'ma nasina, "Tung alani ilo hang tarkasi?" Nihanama anggo ilalomuna ana' nisolmai manae kuinananna ia. Toli ilo napanguluhang, tammarruna anggo daging. Akka ata namatahung Tuhammu, toli doi doho' angulunga. Ya, Indonesia, ya. Sesudah mendengar semuanya itu, banyak dari murid-murid Yesus yang berkata, "Perkataan ini keras, siapakah yang sanggup mendengarkannya?" Yesus yang di dalam hati tahu bahwa murid-muridnya bersungut-sungut tentang hal itu, berkata kepada mereka, "Adakah perkataan itu menggoncangkan imanmu? Dan bagaimanakah jikalau kamu melihat Anak Manusia naik ke tempat di mana Ia sebelumnya berada? Rohlah yang memberi hidup, daging sama sekali tidak berguna. Perkataan-perkataan yang Kukatakan kepadamu adalah roh dan hidup." Ilo sahang. Ia makadongan, molo ranna majak pokok kita, doi doaka samanna membingungka tu kita hubunganna tu ana'-ana'. Ala memang konteks ni tu kuho, mana konteks ni Yohanes 6 ayat 60 sa'bu 63, ima itikki Yesus mangajari nasida, jari itikki Yesus apolhasso tu nasida, taringo tu ibana roti ambuang. Roti hidup. Dimulai prosesna ditikki Yesus mangang 5000 hala, udah malebbi ri ibana na merasa batunna hebat na maraja, oh, molo sebuji dia kita paham ini. Jadi, udah malebbi na mangiru, na kami dipakai so istilah sisian. Molo didokka istilah sisian di sini, kapala murid na 12, kalenna udah yang kasisian na tau, mana maka apa baik ini mana nonton, mana si-5000 ha. Alai kusare prosesna manang si-5000 hala, disima adong kata Yesus sama do, ibana do, ihang dua. Mangko parmo angko mangang, marhite na mangang 5000 iho latu pa'dagingko doi, alai angko na mangang na nummarra ima mangato daging doho' munrami Kristus assamamulu ima. Tunggi dok Yesusi, bulamma nasala mangakusi, bulamma nasala mangutti, bahkan bulamma namangungu siang naporopi. Ima naterima ri bana sirata Yohanes. Maruntung nasida, ero nasida akan akoraskoi. Araddang doi antu sida-sida, molo Yesus do gabe roti kamuluan, pau hata memang mangallang ri Yesus, sesena, gimana orang jolmai, ia magabe boi ma'bae mamulu iba memang. Ido pemahaman. jari namolle nasida mannuruki Yesus. Atau bohajo bainotta assahosea hita, bohajo bainotta assamakahoseai Yesus nakanai kusukui, ido ruaeng nagabe sihamono-monotta maki ri camita se'reng riolo. Napajolo tantu unang malumut-lumut di bagasan panruttonong ri Tuhani. Ai hal namalumut-lumut di panruttononna ri Tuhani, tantu nagagal bebana makaroseai manruttong, doho' makaroseai tona atang Yesus di bagasan. Molo manrutungu song ati sisiannai, inonga paeng nasida kari hatop maninna Yesus. Jari boi-boi cuppang di bagasan pallombotta, di pattitiang nuaeng, molo manrutungu di bagasan ulutta, dina makilalang, doho' dina manadda papaengang ri Dewata. Jari murado kita berbalik, murado kita dipalinta-linta patinjo, murado kita digerogoti akkangguru paddeng sapi, mabai kita lupa di Dewata, mabai kita lupa di baso doho' di haruguru di Dewata. Tutu Kristen dohita, ringgas dohita marminggu, sedia kita punya KTP, KTP Kristen. Tassidoho' doski di ragang di aka kegiatan, di punguan-punguan, di parekeong, doho' di aka udaung-udaung. Alai, pohanu mai, siang nasarakatta do makakoseai Yesus, siang nasarakatta do manadda Yesus, naung makkokko kita, naung pamonako kita, naung mangaleo-ngaleo di kita, sianito kita, gabe massitutu manguda-udauni tang manuntung di bagasan mundo, di bagasan persaoran, doho' di bagasan pardanatta ri tonga-tonga. Hakoseaung natakkas Yesus mabai kita Daud siang paruntung. Napaduahung naboi jaga honotta di pattitiang nuaeng, apalagi di nalawa makakoseai nihananai ri Tuhatta Yesus. Unang taggasi kita. Pinahenni akka pangngajario ri hata ri Dewata, molo maolpe ta'attusi. Unang taggasi kita. Memang dulu udah maol ta'attusi secara pikiran, logika, akkana masa, bahkan na di jalanan ri Tuhatta Yesus, songko taggasi kita memang. Jai jama' akka hal-hal na luar biasa, na sosial tau sasikonga, siagang tuhu-tuhu nicorma, siagang pemikiran nicorma, udah. tinggi hamamatennai, disido maboda hire-hire bimbala sicoro. Peristiwa hamamatei sekaligus do anu mengubah sudut pandang nicor mahati-hai, termasuk makna angkana manjaga kuburan. Ai ia nasia peristiwa kematian Yesus berbeda siagang kematian manusia biasa. Sa'bu-sa'bu tu haedo. Di haedonna tena paling susah diterima kalak Yahudi doho' angka sijaga kuburan. Jari, punna siro nanitakkocolma Yesus siagang kuburan, apa tanumboi taterima nasia. Songino musseng hehe mana, ia kapangngappanganna doka kasisianna, luar biasa, sampai boga luar 10 hari nasia pacuppang, alai tanumboi dipikkiri colmai anggo siang sujud hacolmaung, kohanu Yesus menampakkan diri, bertemu diri tu akkasisianna. Sahma muse diakka napattuli ri nanae-nanae pada tuan batica. Nasuli' namaolo bicara colma, ai tang mungkin manaiki pada tuan batica anggo colma na biasa diterima. Apa nasuli' pikkirang colma ri siro nata'baki bere targasima, maolo dicalo colmai, maolo dicalo halak Yahudi, maolo dicalo halak Parise, maolo dicalo angkana Kristen ri Portidion, suli' peristiwa alani assaunang doho' kita targasi. Ippo borhak hita siang haporseaung lao larnida doho' bede taino tu namasa nanigau' doho' na terjadi ri harioni Yesus. Mula borhak hita siang haporseaung. Dinasida tasombang kammi kalung pengharapan. Ai, sanna' sallo penibaritang. Adongko 300 halak diperhitungkan setiap minggu bunuh diri di Jepang. Bunuh diri di Jepang. Takoto bodo terbuka di Google teh. Memang luar biasa. Nasida asal gagal paham, gagal mamikkiri, gagal nasida di pangngobong, efekna, dampakna jadi putus asa, bunuh diri. Ima perbedaan ngolu niakkana Hosea, manna songkia kita adongi Alkahiralan adong di luar diritai, di luar di ngolutai, angkukokong. Asa di sido kita berpengharapan, di sido kita gabe boi sai tottong di kasabarang di pa'jalanan ngolu. Tapi di sisi sesongna nipuji do, ala bujuna, ala di sisina asi, ala dan malukamu, dan dong hako siauna, dan tu ibana mamikkiri, jadi tu keputusasaan bahkan tu bunuh diri. Alani macaya kahape, di bagasang ulunta asa unang sai hola pikkiratta tapangngasahang, unang holang paretongang pottidiong tapangngasahang, unang holang hagogong dan pottidiong tapangngasahang. Pun kembali ri pondokka, io na songcamita, na budari, ikon merendahkan diri, patotong diri di hadapan Debata. Saya orang lemah. Jolma nagalia kuau, jolma nasomba gogo kuau, iko nadongko namale gogo diau, namangkupi au, marhite aku siaku, ima Tuhaku, gabe sianido au ri pamonang, sianido au ri paddukui, ri namadalani, padalani ri Debata ri tonga-tonga ri kote. Ima taungi ngurungi Hosea, gabe seadong pengharapan, narumengkami se'juang niari, manna sorokia pengalamanna di bagasan partikiatta. Napatubuhang laos tubuh-tubuh kita, tau makamusiai Yesus namanai kusukui, marhite nalantutuhi kita, sai ubbiji hata ri Debata, lao manurusi roha rong pikkirang. Ana di bagasan hata itu hamburuan, lao samburuan itu panodang hata mamulinani Yohanes 1. Ohama nennotta, makamuru'na ri Debata, molo so ju'ju'ta riji, manna molo so riji. Halakna sela makamuru'na ri Debata, berarti ima sipangarong pattokionna, sipangarong nabui mangkuhi rohana asal pas pattokionna, alai akkongangang saunani, massogok tangngangang, massogok taimangang, soni parokka-rokka tottu moro hai masoni muru pattokionna soni. Ala takkassuki Yesus ri pangajarionna ri turu'ta sarion. Todido, todido hamburuan, jala ido nanihatahang tugas. Asal naung rijalo, manna tunidia naung nihatahang Yesus, gabe ido mabohi todina, gabe ido mamale hamburuan ri bana, jala wassio gabe haposiang nabihi. Molo sai tatangihong hata ri Debata. Molo sai tatangihong pangngajariang Yesus, pangngajariang sia Debata, tu hila robang pangngulutta sijau kali, roh-rohang tu sakka' ri Debata pada ngulutta roh baga-baga ri Debata, na nipasahatonna ri kita, disido digohi todinta, disido digohi kita ri bagasang pangngulutta. Jari, kudusna songani dokna di konfesi tai, konfesi ya KBP. Mangngulena nenggang anggo soborra siang hata ri Debata, iamo soborra siang haposiaung. Anroti padanna Robi, doho' niakkatuppu'na asing, ise'na kewajibang ro Debata, pasti mate ibana. Alai angko Debata, mula Tuhara jauna, lamisilo ri Batara Jawa dulu. Apa ibana Debata, mula Tuhara jauna. Ima Yesus naung roti tonga-tonga nipatijong, ibana raja na roti tonga-tonga nipatijong, mula ibana Tuhanna, ido naraeng takkas, apa siapa. Damboi silang kelahiran, damboi silang kematian dan kebangkitan dengan kenaikan. Sadana menuju napateddahung, laso tongkang-tongkang Yesus, pabuana Debatami bana naroko tonga-tonga nipatijong, naroko tongkang-tongkang pamanako. Napaduahung, sebagai anak-anak Tuhan Yesus, lantakas mari kita. Di muruta, pabua, nunga boha ibana, mangngaraja ibana, ri akkala' Hosea. Takkora nipatijong ri ateta, moro mate ateta, maro ri inganna sona. Jari unga-unga jami lain ri hita. Alai, nai lantakas, tahambuami tahaposiai, pabua mono ri anna Hosea. Takkora nipatijong, tapi takkora paddajengorong, ai paddajengorong isi suara ri Yesus, alai, ikunna yutto, tumoro pattodio, tumoro nasareng ri diri'na, asa marbuna. Nubutai assamaruna mulu niakkana Hosea. Angkoran pottidionna tau coba mangu namahitang ri Rasul Paulus. Moro pottidionna gabi tuntunga dihita-hita majomma nakumangu. Alani unang jomma nakumangu ya, alani justru jomma nakabobang asmiroha ala mula dihapusai bana. Ibali'mi ngolu ri pottidiong, nunga ri barani ngolu nasariri ri diri. Napatubuhong laos mahite turukutta serariong dipasukkuroto hita asa marhite ana'na Yesus gari ditobos tuhita toddi pammokiaroni mana toddi portadia na sipesaunoka sappugarana. Molo-molo Yesus, namangnguna ri tonga-tonga ri pattidionna tinanna ri harap Yahudi, tentu terbatas ri orang ri harap Yahudi. Terbatas ri orang di pelayananna di sekitar Palestina. Alai mula ibana tu banua bijang Roma ibana Mesir ibana tommi Yordania, langsung mabbukka. Lao assatoho' suli, ha, tompo' sea tu Debata. Jari nai nabbakkasna tatangi'mi Debata. Tarehon roha ri ata manangihon tana, manangihon jujungi Debata. Unang juku hatta, molo simata nipiccang Debata hingga ri parundunta. Unang juku hatta, molo simata sai nipatubuhang hita hakka pardosaota. Alai namabuakidami lampa. Kipassu-passu jari ramoti Tuhan Dewatamu. Sangkapang Tuhan Dewatamu kuhina kuho jala asima rohani bina. Nipadokkakko Tuhan Dewatamu kuhina kuho jala nipasaurung madammena ri botting. Selamat hari kenaikan. Respect, respect.